បាទនិយាយតែ២នាទីអាផាននេះទៅយកទូរស័ព្ទខ្ញុំទីសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃហ្នឹងយើងចាប់ដើមមានថានឹងយកទូរស័ព្ទឲ្យខ្ញុំណាឥឡូវយើងជួយសៀមម្នាក់មួយមិនទេឥឡូវយើងមើលពីរបៀបពាក់ឡេនទាំងអស់គ្នាមកយើងមើលពីរបៀបពាក់ឡេនទាំងអស់គ្នាអត់អីទេចាប់ដើមយើងមើលពីរបៀបពាក់ឡេនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងថាការពាក់ឡេនគឺយើងឲ្យគាត់សម្លឹងទៅគល់ភ្នែកហើយយើងពាក់កន្លែងសោះសោះឃើញទេដាក់ចុះទៅភ្លុកហ្មងអញ្ចឹងណាហើយអត់ទៅអត់ប្រកាន់ភ្នែកគាត់ទេតនីជូនអញ្ចឹងពួកយើងមើលទាំងអស់គ្នាតកតងនឹងការផាត់មុខគឺថ្ងៃនេះគឺផាត់តាំងពីរបៀបពាក់ឡេនពាក់អីមកទាំងស្រុងតែម្ដងអញ្ចឹងកុំផ្លែជួយសាមនេះមួយមកដើម្បីរៀនពីការផាត់មុខសាសតាជួយសាមនេះមួយផងមាន23 view ហើយថ្ងៃនេះផាត់ដោយលោកគ្រូសៃមេណែឥឡូវយើងផាត់ម្សៅតំណប់យើងត្រូវហើប្រភេទម្សៅតំណប់ណែដែលស៊ីជាមួយនឹងស្បែកមកគាត់ណែអញ្ចឹងយើងហើប្រភេទម្សៅតំណប់ដែលមានជាតិរាងកម្មាំងបន្តិចដើម្បីឲ្យស័ក្តិសមជាមួយនឹងស្បែកមុខបៃខនារីយើងឆ្ងល់អីអាចសួរបានណាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងអានខមមិនផ្ទាល់តាប្រហែលជាស្មាននឹងនេះអ្នកខ្លះគាត់កេងហើយអញ្ចឹងណាគាត់កេងអស់ខ្លះគាត់កេងអស់ខ្លះអញ្ចឹងទៅអត់ទៅមានអ្នកវីយូទេប៉ុន្តែឆ្លៀតត្នេត្នេអញ្ចឹងណាគឺយើងរៀនទាំងអស់គ្នាតើតើនឹងការផាត់មុខបងចេះផាត់មុខដល់ហើយបងចង់ចេះមករៀនអូនអញ្ចឹងអណៃអត់មានពេលអណៃរៀនតាមឡាយបានណាក្វីន Idol Makeup ស្អាតពីទូអរគុណច្រើនបងខ្ញុំសួរពីការអត់សក់មិនតំទឹកបានតាអូនសុស្ដីលក្ខណាសាណាច័ន្ទសវណ្ណដាលីអរគុណច្រើនឃើញអ្នកវីយូឡើងខឹបខឹបហើយខឹបខឹបហើយឥឡូវយើងដាក់ប្រភេទ concealer ដែលធៀងពណ៌យ៉ាងសស្អនៅចំណុចខុំណែខុំចង្កាខ្ទង់ច្រមុះឲ្យមើលទៅឃើញមុខយើងស្រស់ស្អាតភ្លឺរលោងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយយើងហ៊ានមើលទាំងអស់គ្នាគឺយើងតាប់អញ្ចឹងគឺទី1វាអបតេហើយវាចូលសាច់មុខល្អយល់ទេកាលណាបើសខានសៀមរៀបបងចិត្តឯអូនសៀមរៀបខែក្រោយបងឡើងទៅមើលឲ្យចូលភ្នែកមែនចង់ឲ្យបងផាត់ឲ្យដែរបានតាអូនចាន់ថាមកហ្នឹងមានអ្នកមើលច្រើនតាជាង100វីដេអូដែរតែជួយចិត្តមើលបងផាត់មុខអរគុណច្រើនលីដាខ្ញុំឆាតទៅហើយអត់រីプライមែនអូនអើយថ្ងៃហ្នឹងជាប់ផាត់មុខហើយថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំច្រើនពេលថ្ងៃមើលខ្ញុំច្រើនមានសែនហ្មងណាដល់ពេលចង់ទៅអត់មានពេលតបខមមិនបោះអតិថិជនអញ្ចឹងអណៃឆ្ងល់អីអណៃអាចសួរបងតាំងខមមិនបានណាបើវិញដូណាស្រឡាញ់ការផាត់មុខរបស់អូនខ្លាំងណាស់អរគុណច្រើនបងហាងបងនៅណាហាងបងមាន4សាខាសន្ធោមុខបឹងកេងកងសាថ្មីនិងចំការដងអូនមានសាខានៅបាត់ដំបងបាត់ដំបងអត់ទាន់មានទេអូនយើងកំពុងតែមានកម្រងទៅបើ350ហ្នឹងហ៊ានតែផាត់មុខធ្វើសក់ឯអូនហ៊ានមិនចេះបងបើកនៅបាត់ដំបងពេលណាវារឿងកំពុងតែរោទីតាំងណាកំពុងតែរោទីតាំងបងចង់រៀនណែបាទហ៊ានបានចូលចិត្តមើលបង makeup ណាស់ស្រឡាញ់ការ makeup របស់បងណាស់អរគុណច្រើនជារាន់ហុក
thiêng vong trong riêng mà hiền mà ôn ca chụp chụp hello mẹ mày mày good night chờ ừ chắp kênh mẹ cùng chắp kênh pê mơ phát mộc sân nơ phát ngôn đây mẹ bông xảy xảy mộc pi ở thôn đây mơ tới được thôn chẳng đã thôn đây gì sắp bài nè chất bàn tà riêng hai bên chẳng ai bong bàn ông có bàn đã ôn bong nhóm miên sọ riêng sở lón mà nó bong nhóm miên nhóm cho chất mơ bong phần mong nào con chờn ôn cho riêng xem xanh tiết hiến và riêng đã ôn đẹp tông nó sở lón của mùi ở đâm bởi tay khai kê thạc tươi ôi mình ấy hiền mà lỡ sẽ tập hổ năng hiền nó hiền phát mong lỡ sẽ tập pro tê bong nâng cầm bông phát mà sang mãi phát mà sang mãi chi ô ôn chi ô nế bà tơ make up nơ so bong miên lên xèl miên ôn miên mẹ mày mời nơ tà mơ côn bà ná mơ bong xây mẹ bà ná nâng ngay ngày nâng mơ xây mẹ phát mộng bà đông ngày đúng không? Sao sao tận áo kia xem nè, mỗi ngày nâng khủ xây mẹ qua nè, bà riêng nè. Riêng xâm hãng cá đầm lại bà mùi ở đà lá bông. Riêng mình khóc bầm nón lao tê, mình khóc bầm nón tê style cọp. Nâng ngay cứ dân áp đẹp style là hồn. Ôi nè, tha hồ vô cái style mắt nè, cái dông hắn. Hề nhá. Plan. Tân nia chu nâng ngay phát bài bay chơ phát bài bay nghỉ nâng biệp sập tôn biệp sập tôn tôn bài ấy tôn bài ở ấy chẳng anh ấy nhông mình mèn tơi tê tay song sai nhông tơi chẳng đằng ấy đài chẳng phò dương phát ở vô cái là qua so so dương phát nơi cái lại nè chẳng hạn hỏi khơi tầm rộng nè cái hiện đại lịch thâu chừng kề hiện phát một số cực mình hiện phát một số bây giờ have very nice thank you Savannah Solita how much for makeup and hair phát một thứ sáu đập ram từ lẹ mùi bên đây salon tiếng ó bộ mùi đâm bảy một nè mô Linh mô Linh nè, chẳng riêng ở toàn miền Tây ba, chẳng cần ai miền Tây chơi mà hiền mà nè. Lỡ dân chuyên cho mà đo ca phát ý kế, cả lớp nè mẹ nè. Lỡ dân chuyên cho mà đo ca phát cả lớp nè. Lỡ có tha ở toàn phát cả lớp nè, tế phát tông chùm mò. Lâm cha bên đại học sắp đâm rồi phải nâng ngay dương chiên cho một đó cam hạt cầm cố trong nhà nông với em chưa được nặng nông tư được coi đông tỉ ôi bài chương trình mai bóng tư phải vậy cho là xì chỗ này cái gì lô ạch tơ ạch bóng pro chăng mà chứ at the only like a con hằng như mơ băng là hôn chứ xe mua má baby được áp ni à hay là dân cư tông chùm một hết nè nàng ngày nàng ngày nàng ngày dân bạn mới khơi chứ bạn hay là dân thơ mà ai chùm một mơ tới sụt bên tay mà trên má ho chùm một kinh mắt hơn ta hay là năng bay cả sao đang hạt cơ cầm mồm có đồng bay bay ở hè ôn nơi khác pram đây là những ai mơ nhìn tơ là mơ không biết trăng ngoài ở đi ăn ngật nè chơi bon miên phan tông cho mòn mảnh qua sao còn lẻ ôn trong người tự nhiên tạm bon ban ôn rồi nãy toàn cam phan bốc hang bon này mơ rồi dân phan còn thua chứ bao à sao ấy sưu bàn nhạc hát lỡ sẵn hà cặp nhạc cơ rú sẵn hà hơi tật đáy
Vì bị tha chặt chặt mạng mày mày hả? Ồ nó cái ăn ăn lấy sao là ơi bạn chặt bạn ít khổ hay nè ngay bọn phao tôi được tặng mạng ít cho bạn nè tôi sắp iPhone 7 Plus on sao lạc lớp nãy vô bộ tập mì lạc lớp nãy vô bộ tập mì à còn bọn mà bọn cho bắt tập bọn chẳng riêng bắt tập bọn mà toàn ba cái bơ tập mơ đi tăng sân lấy cái lợp nhưng phát chôm đó cái lợp này nét cái lợp này nhưng dùng qua tổng miếng chay phát nơi lơ trọng bọc này bay khăn này để bỏ dương dùng vi hải xong mà nét vi hải xong bay bay xong màu cái lợp này cứ chưa bọc hết cái lợp đài đài miếng chết phát lệ để tự mua nhưng dễ thần nó có thể tự mua đó để thử đáy còn chút chút hao vậy ngay bên kia thở một tấm bị trồ lò nhom năng đạp pịa tờ bọc này đặt bằng ngó cho năng đạp à toàn bắt tờ bọc này chứ ơn tờ bọc này nhưng bắt hổm này hay bệnh nhân bắt tờ bọc này ni một đây là trăm sa hai trăm cạn đâu ngày ni dương dương một hạt một nơi sa hai trăm cạn đâu toàn chẳng nè nè để tha chăng hiền ấy bạch kho bầm bạch phê ấy ai tập chăng riêng cư dân bà riêng là hồn ta chặt chơi là nhôm ai tập bóng ngay coi mơ bạn ơn ông con trời ơn anh miên phên mơ anh xe tộc tới tộc mơ ngay khỏi tiền hơi nhé chấp đam lược hai quả đạp này tích tích cho một tích tích nó khơi thèo em mà nhưng vô po tật mía hạt cô lúc này thèm đám bây giờ phần này lịch thổ theo là hồn năng bông bát ơn ác con trần phơ nãy nhưng phần này cô lúc này chẳng đám bây giờ mơ tới phần này dân chết sẵn màu sàn mơ tới cái hai thập liền liền ấy sàn tan mình tan mà bọn anh friendly vậy friendly chẳng ai ôn bằng cái làm hai dân dân bọn tập mía hiền sàn tới dân phát nó khổng trang ấy tay cầm phát đợt bây dân phát mà là môn là biệt đang đang rồi mơ tới khi play play tới bài đàn đàn á nhưng mà rồi phô á bằng toàn một tiết hai lai phô à em cầm máy rồi à lời nó nói sang hai chữ kép đúng không xê ra fan bằng em cặp một món lợi bát ôn áo con chẳng phơ fan bóng xe mùi cặp cặp mà ôn nhôm trang ngô riêng nè tại nhôm mặt miên sạc à ôn phê vơ hôm nay cắt ấy bài miên sạc chẳng phơ hôm nay miên sạc chẳng hôm nay hiền phát mộc sân nữ hiền các bạn mà là căng các bạn này hay gì con họ ơn sao bạn sao mà hiền ọt bạc không ca riêng nhưng ai đâu nghiệp ba năng này bởi sao dọa mình sợ nhưng anh đồ mình mục ấy cho anh kịp hạt bàn chẳng hay là mỗi sao sao phụ định nhóm mà hiến lần đấy cứ sủa lề phụ quá sao ta sủa thật nó hả lỡ cái lợp này nó nhìn vô qua sao còn lại cầm mà một tí vô mà vay và tạo nơi chùm nổi trong cái này ta dương và tạo ở trên móc che sầm màu lắm mình và tạo trên móc khinh cái lợp đông đông ấy nè nâng ngày dương che sầm màu này mơ tới khinh chuột mỏng á bắp này cửa sàn bắp này cửa sàn nàng ngày hay dân vô cả lờ nắng vô một cu viên nó khang khổng này đam bay ở si cho mùi nó cả lờ này khang lờ làm như vậy vô liền ok nàng ngày khinh khinh an à khinh chết an à mình chẳng dân thờ mơ pi là biệt
này ca can chuột phân khổ cái can đặc biệt mấy ca bị lơ cả lỡ cái bị biệt mấy hay cho mà phải lơ đây cái phải đặc biệt mà nhưng thời phơi đôi kê bằng trên mà đôi kê ôi thế nhưng khoảng đăng tha cả lỡ nâng chuột nâng tay nhưng mà trên phim đôi kê gọi cho nhà sàn đôi kê đây vô lệ chờ ngày nào một hạn nơi xa thay rồi chặt chay môn trông riêng của mọi khan bạch bạch tổng tư xa thơm mây sao nó nghe tổng tư xa thơm mây khan phải hai bì bì ngay ní ạ hay hay ở xây mê tư mà xa mênh tư bà riêng này ạc miên nhạc mà hiển nè qua mà là căng môi chương xam sắp đỡ lẻ ôn riêng nơi băng kinh con bông nơi bằng riêng cho bọt dạy rôm tư xa khan nè gò bông bà riêng này ôn tay trở lại ngay khi nè nè hay miên khủ bà trang nơi nắng cư hỏa ngay cư dân hiển hỏa ngay bong miên lụa ọt bong lụa ấy ôn cứu dục chất tốc đại nâng sơ bong riêng tiếng dục tiếng ngay chơ bù cây nè chơ à con chân nụ mơ tại sơ nhóm cầm mắn á đang ngay bong chăm chăng hiến xa lón bà mùi đam vầy ôn bà mùi đam vầy iPhone number 11 chan mà phê mà ôn riêng phát mốc đầm lại mẹn hiền phát mốc bay khai chơi hay ôn hiền phát mốc bay ở hè mới chơi bay hề fan fan đừng ngọc ni á su tam thoáng hiền đừng gần tích miên nè à, tiếng play cả hôm mẹ chưa ạ chưa từ bổng ta lên anh à, lên anh các ba mà là căng các ba mà là căng môi trường sam sao vỉa nhưng mà miên lụa phong tại anh cầm mỏng nhưng chui tay nhai ban miên lụa phong riêng sờ lón riêng ai khác hiền sờ lón vậy luôn tới sẽ tông năng sờ lón miên phan mộc thơ sợ thèm ngọc cô nguồn ma sa mộc áp mộc bị cho vitamin mộc ở spa sợ bị cho vitamin sợ chia ba sợ ai chẳng ăn đấy à lời dân trên cho mình đã ca cô ai lành nào hay phan mộc thơ sợ bay ở hè ôn ổn mây dân trên cho mình đã ca ở cô ai lành nào hay cứ dân cô nè dân cô vô ai thơm mấy ai kiện nằng rầm nè hay dân cô ai mát hay sầm lạp lộc hồ ngày nay có biển cứ quật phở chùa pet phớt ai pen tập luyện pizza mấy là ngày và đọc mát quát cư mình thì hiên tiền ok vô cả tôi vậy ngày nắng nhưng cư hoạt vô cả tôi vậy riêng pra tịch bong bàn ôn hạt mộng môi mền hạt mộng môi mền mà nhưng mà sơ vô dạy rôm nhưng mơ hưởng dạy rôm tới nó khéo xa chiêng dạy rôm xa khai nát có hiền mỗi bong nát ôn bong trở lại khúc xa khai mà nì lè lâm trình trang nơi hàng ôn bật chỉ sẹt mẹn ốc con trần bong mẹ ổn vết mày dèm spain sắp mình tầm lại chạp bì đập rèm đà lẹ đó đập rèm đà lẹ ôn tầm lại kẹp hắn mốc rồi bọc bong này ốc con trần phát ôn favor cho bùa mình tầm lại là môi nhưng nên đập rèm đà lẹ mẹ mẹ rằng hai ngừng ngật đang theo khiêm trang đến nơi sạc hai sản thông mốc rôn này chật tiệm bên tà ôn bên tà hiền ngặt mẹ nè hiền ngặt nhưng đại chật ừ chui chui hờn thì chưa mà đau tịt lành cam hát một bao bông này áo con trần pơ ta chui bật wifi từng áo khnì đầm bay ở internet vi hiền lươn cho năng tịt phát bài ấy phát bài sật tôn ôn phát bài sật tôn say mẹ mộc áo nhôm lược môn đôi tóc cả tay phát mộc ấy ơn mấy nó ngay ở quạt hát đôi tóc cả tay tay tóc cả tay có miếng ở rộng ấy à lầm mắng ấy miếng à cặp bật ra phát mộc nó lại nhôm ấy trong lại ở từ xa tê tay nó khéo xa cầm ồn ấy chát mà phê mà ôn chát mà phê mà
chăn chăn giả chuồn sạn nè học con chăn nè ăn gì thì được nè học con nè ăn sạn nè học con nè phạt sạn nè học con chơi xem nè môi mao nè đừng ngọc đi à làm bay dương mơ bị cam hạt mộc to tiền nè hồi tập này mệt mực nông lai được kho tờ ăn lực thong ôn rồi quen rồi anh kho mau bên nè ôn kho mau xem nâng mệt lơ gọi ôn như vậy nhôm hạt mộc nơi sạc hạt sao tập vàng hạt lơ đập đòn hai bên chật đồn mòn អរគុណច្រើនយាយវិធានលក្ខណៈហាផាត់លើស10ដងទៀតតចាបងអញ្ចឹងចាំញ៉ាំឆាទៅពេកបងបាទអូនកូននេះឈើស្អាតទាំងពីរអរគុណច្រើនបងអ្នកពាក់ឡែនអញ្ចឹងពាក់លើកទី1ឈឺផ្លែអត់ឈឺទេអូនអញ្ចឹងប្រើឡែនល្អអត់ឈឺទេបើTomorrow me call to bong chang study bad on ឥឡូវខ្ញុំចូលមកដល់ការបិទហំផ្នែកយីណាយើងប្រើប្រភេទហំផ្នែក 3D មែនទេចង់ទៅរៀនពីព្រោះស្រឡាញ់ការផាត់មកខាងបងដូចផាត់ដូចថៃចង់អរគុណច្រើនចរិយាជួនពេលផាត់មកកន្លែងបង freelance អត់ free អូនឡើងមកគូ5ដុល្លារហើយហើយណិតថ្ងៃមកពីកលើមើលតែក្នុងនេះបែរណៃយើងនំតែហៀងលងណិតណេះការផាត់មកថ្ងៃនេះហៀងលងណិតទៅយើងផាត់មក10ជាយប់ហ្នឹងហើយបើផាត់ពេលថ្ងៃសុំមើលតែគាត់ចេញម្ដងមកគឺដឹងស្អាតតែម្ដងទាំងនេះតែវាយូរហើយតែវាយូរហើយបងនិយាយពីរមែអរគុណច្រើនអូនតាយើងអឺអស់ថ្មងខ្ញុំអស់ថ្មងជួយសែមអ្នកមួយមកណែអូយឃើញបងណែណែណែគ្រាន់តែទិញជាកញ្ចប់ហប់មុខតាមដល់កោវាពេលនិយាយនោះចូលចិត្តដោយសារដោយសារបុគ្គលិករុរាយអរគុណច្រើនអូនមិនមាន feedback កាប់ហ្មងផាត់មុខទៅណែផាត់មុខប្រៀនសោះអូនអបិចងុយគេងណាចង់តែមើលតែចង់មើលបងអឺអូនឯងសែទឹកមើលស្អែកក៏បានដែរបើឡើងផ្ទះអូនយ៉ាងផ្ទះសាវអូនសុវណ្ណធីតាយិនបាទអូនស្រឡាញ់ការផាត់មុខរបស់បងណែពីពេញអរគុណច្រើនអូននិយាយទៅយ៉ាងលងាត់បន្តិចទោះស្គាល់ហើយងាត់បន្តិចតែខ្ញុំមិនដឹងធ្វើម៉េចទេបេប៊ីអើយវាយកបាយហើយយើងជួយសែម្នាក់មួយមកសែទុកមើលណាសែទុកឲ្យ friend friend យើងមើលទៅហើយយើងបិទសំណាញ់ផ្នែកសំណាញ់ផ្នែកហ្នឹងគឺបិទមើលអត់ដឹងទេបិទទៅដឹងមើលអត់ដឹងហ្មងបាទផ្នែកខ្វាច់ណឃើញទេផ្នែកខាងនេះចេញកលៈហ្មង
phát mốc thơ sợ đập răng từ lá xe hai bong pê làng tư làng nhiên hai bong ấy ổn mấy ban ô nó con trần bơ phổ khiên riêng ắt chết sẽ lành mà hang mòn vậy rôm tới chơi từ đằng nhau mơ ăn u ấy kê ắt chết xe rồi hai bong con trần. À là những liệp mascara cho mùi hôm nay nhớ ngày cho cho mùi nắng hôm nay CD nhé. À nó hôm nay bé hai mấy cái hôm nay thầm mày hôm nay CD nó cứ những bé mai mà rồi đong ấy do những dương đặc nặng những bé hai những vô mỏ bao cụ vân nhé bao cụ cho mùi nâng mà sân hay những ốt vi nó về hay thời về hay những vô ai vô một bé ba rồi hốt đo tới mùi rồi đong nè sầm đập tệ tôn tình nâng rôn phân đại 3D. Ông bên lũi cầm mong cái chi bật xe. Nâng ngay, ông bên dưới rôn tất phơ đẹp tốt đáy thơ phi sở say sọ. Sở say sọ bóp bay khăn này để dương nâng cứ dương cắt chập chập để việc ha. Thở cắt dưới tới dương là tập phao thoa mà chết mòn á. Lẹ cả nạn thao ông bên chết kì mi, ông bán bó sọ của phía bê hổng này đang ngon. Cho bật, bật môn phát xe mẹn bòng. Cho bật môn phát xe mẹn nhóm mặt dồ. Chúc thay tập đo mẹn. Ờ, ạp mình tập đo áo bài ưu hông chân ta ạp cho thay tập đo hề. Cho đần đần. Cho bằng sật nụ bro ui. Nè kê trẻ. Bạch bạch cực này môn hai chơ. Sai chả mơ phơ bần to bạch bạch. Nè ngay. À là dân chiên cho mà đo ca. Ê kì. Cô trình trang. Nè ngay dễ rơm tới nhóm dễ tan thoáng nó khéo sát khăn nha. Tay nó không lai vì hiền ngẩn ngất. Để xa ấy ngay nâng dân lai bê dục làng. Xe mà đang nâng lai nâng nè. Xa ấy ngay một nhóm lai nâng lại một cái chỗ. Vì mình phương hạ bồn nâng tiết rồi. Chân ta vì hiền phương á. Một nâng dân cư trình trám nhưng vô cả lỡ bó sốc lại. Nhưng mà phát nâng cô trình trám sân nằm bầy dân sưu cử. Thôi tại bóng lai nhóm xe đỏ hốt nâng sẽ lãnh ca phát mô. Rồi bóng nè con chợ chờn pin pin. Điên một sọ bàn áp rồi nhóm ọt chết lại tới chân điên một thêm. Ban tá ban. Họ khen vô ấy tới chân. Nâng vô ấy. Nè. Dì mai nó khéo xa ta nè. Thật à mới đi gần chân này nó khéo xa chân không lai. Chốt nóng lai đôi hưởng thua ngật ngật mà chết. Hồ tên cần nóng lai mà đồn. Bọn vừa cài phát nè áo con trần ôn. Ây dạ, đầm tiệt. Sẽ lãnh bọn nè áo con trần. Sẽ lãnh cho tự đẳng bàn nè. Sẽ lãnh cho tự đẳng bàn. Dạy rôn tơ nhô mặt vô thay tật đo hê. Cho tự đẳng nhóm dân. Chắc nghĩa hai chạy môn dân cư hình chào má. Hai đây bằng quạt sất sất tơ. Ở vì trên tầm rộng. Nó phải trên tầm rộng tất nhân sổ cụ. Chẳng hả. Hay dân dân kết hai sẽ lãnh ca phát một phần quát. Dân dân ở mơ tầng ác nè cơ xa bẹ cà đà lũ bẹ cà đà bẹ cà đà bẹ lũ ác mẹn ta tỏa mà hang mơ xa sân ôn xa bọn con trần bọn vô quần mẹn bà bà riêng mặc hai chân bây ở hà rì ôn rì hay xâm rạp mascara hay xâm rạp khám ai đây cứu chỉnh trăm ní cứ ở dương bập hết phở bập hết không ai đây cô chỉnh trang bập hết sra sọc là sra nè ai sát xong chỉ mùi nắng cao phần một bong lai iPhone ấy chẳng hay cờ lơ ngần ngật chẳng bỏ nắng ai on để luôn iPhone lai as em xong đồng lai ik sao phong bộ bong miên tại iPhone nằng tại lưu kia thay lai oppo sao tại khai ọc chắc bay. Vì sao ta sạch mốc á ôn tay khai mơ ca phát mốc á chạm băng chẳng ai là dân cư cho đo ca cư hình chá mày. Cư hình chá cư dương ở dân cư kháng khổ môn hay bà tọc máu dân vọt kỳ tùy ná dân cư kỳ tùy bà tọc máu dân tà lọc. Nâng ngay dân tà lọc ấy chất đo kìa cư hình chá một tí chá. Vậy đúng là cả nàng hay dân cư kỳ tùy hình chân hay đập bê kháng mốc dân phát bò hay dân sật mascara máu cư khuyên thoa mình chết là cả nàng. Sát tay mà đồn nâng ngay. Hay dân ăn vô trên mắt, đất khăn hay dân vô mà lùm môn xe tất nè. Hay ca cư hình trang quạt ngay ní cư quạt cư hiển tre hiển thoáng hay hiển môn nè. Quạt vô trên mắt hiển trông nghe.
bong miên rụt sạ rùn ọt ở đòi miên nè ôn ọt sẽ lành ca phát mốc sẽ lành nhạc phát ồ kê sẽ lành nhạc phát đó vậy rồi tớ nhạc phát nâng còn ở single đây ta quạt vô thay tật đà vô mền tò rùm phânê ồ mệt bông tò rùm phânê tà lại mà phay phèm nóng xem phèm nhưng sắt vì ảnh mặt nè, ảnh mặt mình này thang ở chỗ cả lỡ cú phía này nâng ngoài đây tuần trang mà vì chỗ này hay bật đọc máu nhưng chạp bật đam bật thay bật thôi nơi chậm nổi đàn khoác hẹn nhung cho chất riêng đai hai bông tròm lên bàn hai bước khơi mong phần một sát lạc ạ con chọn xảy bơ ạ con chọn ôn máy chọn xảy bơ nàng ấy ổn máy mà hiện mà đã phê thua sẽ phải cam thông hát ọc lôi tịt tiệt nàng ấy bởi khai dịch sơ hãy nàng ta hãy dân chạp đam vô bó sốc là hiện xẻ nhưng vô mập hạt ná ấy khơi hình chạm hiện mạt xẻ tay mạt ná ca cư hình chạm nhưng xẻ mến ta xẻ mạt mình riêng xẻ ná mình mến xẻ trên mạt xẻ ọt riêng nghe xa ca xa tập bang miên miền ôn miền tao hôm nay miền bà ở tiền trạm cứ tới sáng cho quạt miền trạm nãy quạt miền đấy vậy luôn ta à tiếng à miền trạm mỏng bay khăn để rỉ dương nắng trạm quạt đôi hổm nằng hổm hổm mày là biệp ha chma lá đôi là biệp hổm mộc chẳng ấy bong nàng ngày à lại chúng chui xem nè môi má pi rồi mà phay chiêng bị chủ chui xem nè ta tiệt má đầm bấy ao giờ lúc hù có mấy cầm lằng chất nữa không cam hạt mộc à lại chúng cứ ăn trang mà chỉ hiên tiền nè cứ ăn trang mà chỉ hiên tiền nè cứ chúng cứ tre hàng gram đôi khi à hay bật toàn má chậm chúng cho tre hàng lớn tới nâng tre hàng gram đầm bấy ao chỉnh trang mơ tới chỉnh riêng sàn hay sủa cứ mơ tới smile nè khơi nhắn nè hiển trạm cứ chỉ hiển hàng nè khơi cọp ở toàn sệt mascara phong sệt mascara tới hết là sạch chương năng tiền khăn chụp bông dù hai mẹ đặt thi năng ngay ơn tờ nè mà lên bông á à bệnh chỉnh trạm riêng thông mà lấy bông ban ơn dân cứ chỉnh trạm bạch năng hay xa xăm chỉ mùi năng cao hạt mộc là bỏ dương hay dân cứ ở toàn heo với ơn thì tiết khơi xa tới dân nơi ở cạnh trạm á dương nơi cạnh trai một tí dương nơi sẻ sẵn dương nơi sật tiệt ở toàn heo với ôn toàn heo gì to hôm nay phải giả bê to hôm nay phở bê mà mỏng chiêng ôn chẳng riêng mà hiền mà ôn trong ngày hai trai ta to nâng trang mắt thông mê để xa ấy dương hát ảy xí cho mùi nâng nâng mộc quạt cư trang tui bê cặp bất tức hơn chẳng nạc vậy nghe dương vô hiểm thông tí cặp bất thông ai tổng miên hiểm xa thông ai tổng thông sẻ cùng thông đật bê ta để xa tại nhóm lai ní khơi hiểu cầm máy tịt chơi năng sạc tinh mà bên này cũng hay mới nó một ảnh thở ấy nè ờ ô mình bật lại nha nè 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 hai nữa sao hai xong hai nữa à lấy trình trăm nhưng chất đuôi cho nó nhưng chất đam sật mình to ca sật trình trăm to tiết mình to một tiết dương chất đam hát bó chỉnh trang hỏi xí khí nê tơ nâng tùm rông chỉnh trang nhờ hẻ hà nơi thỏng chỉnh trang khẻ hạt tà xùa cú tiết ôn chỉnh trang khẻ nhưng vô mắt biên khoản là cú tà cà tôi hình tích nhưng vô mascara sất vô mỏng mấy xâm rạp nhau mấy nâng ngay nìa dương sất ở chô khí nê ôi xâm lạp mỏng trong ngày hát thì mớ chỉ mớ nìa sất hay nhưng ai còn mơ chật hào nhưng ai còn mơ chật chật ha chỉ mới anh chào mấy trên mắt sen mỏng ắt thôm mấy trên mắt sen mỏng coi nhé à lại nè hai nữ à lại con mơ mình hiền sần con mơ mình hiền sần đó nè lại nè nhưng mai con mơ mình hiền coi nhé nè anh chào mấy nè chứ sập mỏng ắt thôm mấy chỉ mới heo nhé nhưng thoát hụt và hai mơ từng giúp năng mỏng trên chan thôm tay sen sờ lạnh riêng chỉnh chào nè à con chơn đầy mai lằng không mai đai nhóm mến đai nhóm so tè nè so tè đai nhóm so tè
hay xôi nè mơ còn đang có thằng cái thằng đầy mai là không mai cái mình hay nè hay mai cho ngày hai tháng đây có không mai mình tay có thằng một sen sen nè bỏ con chờ là toàn sen đó là toàn giúp kèm phong ôi sờ lòng mỏ ôi sạc lắng á nhóm gì mến xong bây giờ nhóm mờ chiều chiếm phát mốc và nhóm sẽ lành cao phát mốc bóc quát đây sát bóng nhóm cho chất ốc con nhuận nước khéo sát khăn chừng năng tiết đó sọt tôn nạp bóng bát ôn sọt tôn miên môn này phát mốc bạc nghe nghe đo nè lấy đo nè phát bóng mến à lấy dân chân cho mình đo cam phát phát bóng nè sọt rãm bóng phát khăn này đi dân nhưng phát phát bóng bay tập rồi nàng ngay bỏ bay tập cơ cứ xạ xong cho mùi nàng mốc hộp bậc phết mòn nè lời dân dân ô bay bay mạch bay khơi tầm đồng quênh nàng ngay bay bay khơi tầm đồng mộc quênh là biệp hai mươi tớ mê nhé liệp bò sọ bòn miên xam phèm xay phèm hộc sập bạch sập ôn bòn bụi cái phạt mông này áo con trần ngày nâng mền bòn nẹp hạt nạp bơ ngày nâng mền bòn nẹp hạt đi mê chiêng xem xem khu khu vậy luôn tớ vậy luôn tớ mê chiêng nơi ham diệu thi to nè đại thọ mà phát cứ đăng ngay tập đại áp khó khní hai ba hai khní à sao thay mày blockbuster quạt mê chiêng ở sao khác sao mày ui chạm sao khăng à vậy luôn tẹt lẽ khả năng tham minh môn sai à bởi tham mới nè bờ chết cứ sai mỏng nâng ngay trên mắt cọp mỏng อันนั้นตอนลิปกรามห้องลิปกรามให้สะอาดจนนังเตียดมาสการาสดดะปะแตอัดปะแตเออนอัดปะแตเอผัดมกสะอาดไรนะบองเอาก้นเชิญสีเปิดอัดซาต้องพเนบานมะคายอ้นถึงจามสะอาดเอาก้นเชิญโอ้ยอันกับเหมือนหลังจังชื่อกองไว้nhưng bơ bơ khổng chan tinh đầm bay ở khơi chan nhưng một sen nè à lỡ cái lỡ thua hai thời ấy cái lỡ thua hai ấy anh chẳng nhưng thì tiếp nhưng trên chơi đau khai liệp kèm mấy chấm ớt ta lục kru bỏ được bỏ dương liệp kèm ở bảy tầng nên xa khai này xong à lỡ cái bông đẹp hát nó xa khai chụp kẹt đồng à con chá xong xa xa ở rương chính chào mai ơi nàng ai tình này chôn chuyện cưu tem á ăn khó bằng nó nghe thà chiêm dữ thịt to bởi thà phát một mình sát tới cứ đồng xì sụp bời đã to là sát bằng ốc nha nâng ý bốn nâng sát mày đợi ở đây khơi chẳng à kèm nhóm tên nó bị thay nâng mền nè là lời dân liếp kèm bỏ tật khổ nế ไอซีจะมวยน้องมกแฮะๆลามูนตาผมใช้ตะไลพ่แผ่มตาแซมแผ่มอ้นตาแล้วยังเชียนโจมนะการเรียบแกรมนะยังเรียบแกรมปอตะกรุยสระจนมักกับมองยินแมนสะอาดตาเนื้อแขวสะอาดพลังง่ายยิ่งมาดังแท้เมื่อนักนองไล่เหมือนเจตายมดังตามอย่างนักแถวสะอาดจึงนักนองไล่นักนองบริวิพบทำไมจำการดองละเงียบมันจีกัดเคิร์บานกัญญาซิสเตอร์แกรมไซบัตคลูนไอโอจังหลามูนนั่งโสดลุยแกรมนั่งไงแบนนี่แกรมแปรนไอมาแปรนที่มาฮูดามอยู่ที่เปลี่ยนทอมดาในนั่งมาดามดาวไปยัยนั่งแกรมนั่งการนั่งยิ้มเตะไทยยิ้มเตะแมววิลเลมอัดโคตรหมอนวิลเลมเดือดวิสงูได้แต่วิสงูแสแต่เบียดแผลหมอนแล้วก็เนี่ยก็ไม่ใหญ่นั่งไงเบียดหมอนมองก็แง่ตอนเฮาเย่แล้วยกมันแทนชิมวยนึงแกรมเดือดโล่งนำไปเคยบอกบ่งวัดแดกขนาดแค่แต่เตี้ยมองไง
mơ bị chỉ cả đống khơi đã ổ xoay chứ. Nâng ngày dương liếp kèm ở lớn đã bay liếc ní ở khơi muốt đẹp cả nạ tẹt tiên mòn ấy. Ta liếp kèm ở lớn dương thời chơi liếp ấy nhưng mà liếp đẹp cả nạ ta đọc bị vô mà lớn ở lớn đôi muốt liếp khăn nhé. Dương liếp đẹp cả nạ ở lớn đã tài lớn mọt ấy. Ta chẳng chẳng lấy ai xua bên nế. Sao ta sọc áo hay à? Vì nãy đi tận cái nhóm ngay tìm phì. Ngày một phần lấy dầm tớ. Ta nhà ta chưa lụ mẹ. Ta à lỡ nhóm ai mơ chật chật nè. Thế nhé nè, mơ chật chật ăn cọp. Tu sắp tìm này. Nè, nhóm ai còn mơ chật chật nè, khơi nhé. Nhóm dì men cặp hạt mộc hôn nở. Thế nhóm cứ tận nè mà. Nè à. Khơi nhé. Khơi sẹn à. Mơ tớ sẹn mòn. Bóng sen, sọc cầm nát nè nè bóng, hâm ma rịt đè. Bóng nơ ở cọc con ôn, khơi nhé. Mù, hát hai thua sọ. Ôi, bán thua sọ ai ôn, bán thua bê lai nha. Khơi nhé, chứ ngon mệt bán chai phát mộc sát. Cứ dân miên tịch này, cái đông ca phát mà sát ơi. Mộc sát, mọt lọ mẹ bát, dân phở phở tập hoa lọ nè, một đế. Ê lỡ so chân môn. Cho nghĩ là chế thòm đáp dân phạt mục chân toàn điệp lễ với khinh mục so chân ấy. Sạn nè ba đọc con chờ nè lỡ dân bị chọc ca lai thầm nắng nế. Sạn nè bông nắng ngày lỡ nhìn mai mơ chật chật đáng tiện nế. Lỡ cầm mắn phong lột nắng ngày. Sạn nè con chè nắng ngày. Họ khang nụm đồng nghĩ khang nụm đồng. Ồ sạp. Cái phạt nè. Xông su tê. Nè, phát một ấy bông. Nhưng phát là biệt mía hay cả. Nhưng bật tọ cầm máy ưu tí tay cầm máy ưu xe. Nè, bật tọ tọc là cầm máy ưu miên xe màu nè. Học con chân, xin bảo các tôi sẽ là tầng ọc nè. Bye bye nè, tầng ọc nè. Bye bye.